pamene tikumbukira zaka 59 zodzilamulira patokha. Ndikupanga tima video tingapo toyankhulapo za mavuto ena amene tili nawo. Ndapanga video yokhuza nkhani za magesi. Nkhani iyi ndi yokhuza chiwerengero cha anthu. Amalawi tachulukana. Amalawi tikuyenera kupanga agenda yochepetsa chiwerengero cha anthu. Panopa mafigures amene alipo mu chaka cha 2021 tinali anthu angati 19.5 million imene 20 million. Chiwerengero chikukula chaka chilichonse ndi 3%, chimene chikutanthauza kuti mmene tizifika mu chaka cha 2038 tizakhala tili ndi anthu angati 40 million. Mmene tiziti 2050 tizakhala ndi anthu 45 million. Ifeyo amene tili panopafe, ine panopa ndikukwanisa zaka 37, tichiona chiwerengero cha anthu aku Malawi chikusanduka anthu awiri. Kwa Malawi aliyense amene alipo panopa pakhaso Malawi wina, kusonyeza kuti tikhala ndi double, almost triple chiwerengero cha anthu amene tilipo by 2050. Amalawi dziko lake liti, tiyeni tipange ma agenda oti tiyambe kuchepetsa chiwerengero cha anthu. Kodi ndikunenera nchizizi nkhani iyi ya chiwerengero che akamayikamba azungu, akamayikamba mabungwe, anthu ena amapsa nayo mtima, amaona ngati kuti ndi asaliniki, ena akakufuna atithetsere mtundu wathu chani. Komano ifeyo Amalawi patokha tiyeni tiganize mwakuya. Kodi tikufuna population yathu iyi, chiwerengero chathu titani nacho? Number 1, ndi achinyamata ambiri. I think panopa ndi almost 20% ndi ya achinyamata amene ali ndi zaka 20 kupita pansi. Komano kulibe ntchito, kulibe mafactory, anthu wasakupita so ku school, sakuwapasa training yoti chani ndi azitani no kusogolo kuti tizikhala ndi anthu zambirimbiri. If gulu lathu leti ama 1980s panopa likuthamangira zaka 40, ndi kubwera ana ama 90, ana ama 2000, ndi kuli chipwirikiti amene naona ka video ka mzungu winake atawuluka kuphira mulanje atatera amene kunali ana ngati nsomba. Kodi tikuganiza kuti tizipita nazo kuti iko zimene zizi. Kadziko kathu ndikochepa kuchokera ku Mchinji ukafika ku Salima, pamene papa utha kumenya 100 kilometers basi. Kadziko kathu kuchokera ku Nsanje kupita ku Chitipa siko anaso ndi 1000, kuchokera ku Nsanje kupita ku Chitipa siko anaso ndi 1500 kilometers yomwe. Kadziko kathu ndi pali mapiri pompo, pali zigwa pompo, pali misinje pompo, ndi kuli malo ena kuti siungalime, pali nkhalango pompo, pali anthu tikhalenso konko tizikalima kuti. Ndiye tikungopitiriza kugawana kadziko kugawana kadzikoko ndi kusogolo kutipeza mavuto ndi chiwerengero chathu chimene chikuchulukachi. Amalawi tikuyenera kuchepetsa chiwerengero. Agogo ine anali ndi akazi awiri, anali ndi ana kumene koko 10 plus. Then kunabwera abambo aine anali ndi ana 8. Ndikuthokoza kuti ana adzukulu aine ndilibe mwana, akulu anga ena alibe mwana, ng'ono wanga alibe mwana, amene ali ndi ana amenemo ndi awiri, mmodzi. Zosangalatsa kwambiri kuti anthu ena amene tapita ku school nkhani tikuyimvetsa kuti zijazi zoti kalekale pachete zoti umene wabereke ana 9, nangasi anthu amafa kwambiri kunalibe katemera, chakudya chinali chochepa, ndi anthu ena amakhulupiriraso za ufiti. Ndelo ukabereka ana 9, amalira 5 kukhalabe ndi ana chani 4. Ana 4 aja azikuthandiza kumunda. Munthu amene anali ndi ana kwatumbuka kukakhala kuti kuli ndi ana atsikana ndi kuti anthu ozakwatira ana amene akubweresera ng'ombe. Ndiliwe ndi dolo ukakhala ndi ziana za muna kumene koko ndeti muzi uzikula, anthu azikuopana. Ndeti mukapita kumunda kuja ana akuthandiza kaya nthawi imene anthu amalima fodya ndi ana, ndikuti pakugala utazimafana kumene koko pa nyumba ponunkhira bwino, ndikuti pali anthu zambiri. Ndikuti kalekale paja anthu kumakhala nkhondo, anthu odusa chanjani, mango yenera mukhale ndi ana ambiri.
koma amwene panopa nyengo yasintha. Kale budget ngakhala kuti dziko limene mukulima kapena dziko limene pali mudzi wanu laguga, mangopita ku phiri lina, mangopita ku dera lina. Anthu fe tinachokera ku Congo, Tanzania, timayenda kuti tafika apa kudula mitengo kudzalapo chani, nthaka ikaguga tikupita kwina. Kumene kokoso panopa zimene zichasinatha, panopa pamene mulipo nde pano simpita so kwina kamuzi kamene koko ndikuti muzikongogawa ndikubwera so anthu ena akugula malo amenewa. Kodi nde chiwerengero chimene chikubwerachi tizatani nacho? Ndikubwera so anthu ena akuti sakuphunzira, anthu ena akuti sazapereka ndalama ku boma, koma iwo aja akufuna mankhwala aulere, akufuna kupita ku skulu zaulere, munsewu azikoza ndani. Ndalama zimene zizipereka ma social services zoti anthu amene akubwerawo azikagwiritsa ntchito ndi ndani. Ndiye zikupezeka kuti boma likuyang'anayang'ana misonkho kuti tidule misonkho yambiri kuti anthuwa azipitabe ku chipatala. Ndikuti anthu akungobereka mwana, akungobereka ana ngati mbira, ukakudya ukakubereka, ukakudya kubereka, osadziwa zoti kodi mankhwala amene akugwiritsa ntchito ku chipatala ndi andani. Zino kungopita ku chipatala, aspirin kungopita ku chipatala, kodi akulipira ndani? Zikumapezeka kuti panopa anthu aku America akubereka ndalama kumatirera ifeyo. Si abale athu achina Bill Gates achi, nkhani za ARVs, nkhani malaria ndi usikiti womwe akubereka ndi azungu. Kodi ifeyo Malawi tikuganiza kuti kumeneko ndiye kukhala? Ine ndikufuna ndiyambise mchitidwe wina kuti munthu aliyense azikhala ngati mmene amakhalira azungu. Aliyense azisamalira banja lake. Inuyo mukaberekana 5, bweresaniso nthawi yakaleja sitimaziwa zimene sitimangopanga zinthu kunali matenda nthawi ija kunabwera ena kuzatiuza kuti zimene zisiyani chani. Panopanso zachiwerengerozi panopa amwene sizifunika munthu kumatiuza, tikuona tokha zimene zikuchitika, mafigara tili nawo. Tikamaberekanabe chonchi 3% chaka chilichonse, by 2050 tikhala ndi anthu 45 million. Okay, tadziwa zimene zozo. Panopa tisiyiretu kuyambira panopa munthu amene azibereka ana ku chipatala azilipira. Komanso osamangobereka ana pakufunika kukhala njira ina yake kuti nena kuti okay, Malawi yense atha kubereka ana awiri, koma wachitatu uyo aziberekedwa pokhapokha inuyo ku banki kuli 5 million yoti simunaigwire kwa zaka 5. Chifukwa choti amwene anthu akubereka ana kudalira misonkho imene atabereke anthu ena. Zimene zikupangisa katangale kuti azipita pasogolo zimene zozo. Chifukwa choti Malawi wasokonekera, sizikuoneka zoti zikuchitika ndi chani. Anthu opanda phindu. Ndipo ifeyo anthu akuda aku Malawi sitili special, ndife afupi, sifa zero kwambiri, sitithamanga kwambiri, sitiphunzira kwambiri. Ndikuti pa dziko lonse lino sitikupereka phindu kuti chani. Ku Malawi kuno sitimalimaso zinthu zoti dziko lapansi ndikupindula nazo. Ndife milomo ndi pantumbo chabe, tikungodya zinthu tikungonyera, tikungodya zinthu tikungonyera, tikufuna zinthu kuchokera kwa ena. Olo maza kuchitsima amene tikudikira anthu ena akazatiuza, kusiya kunyera kutchire tikudikira anthu ena azatiuza. Ndi mabungwe akuti tenga ngati zitsiro amwene kuti iuza, tili maposta kunja kwa dziko losaluka tikafuna ndalama. Ifeso tili ndi ubongo tikuzidziwa zinthuzi. Ndiye kufunika anthu amene ali ndi mphamvu ayambe kupangapo kanthu. Nena kuti okay, kufikira panopa timalekerera, koma panopa pakufunika political will. Ngati kulibe mafactory, ngati kulibe ntchito, ngati kulibe industry, ngati kulibe malo, ngati kulibe chochita, chifukwa chani kukuyenera kukhala anthu. Ndezi siyike zimene zozo anthu ayambe kutani kuchepa. Enafe tayambisa kale. Ine panopa ndikuthamangira zaka chani zaka 40, ndilibe mwana. Olo ndayamba kubereka panopa ndikuti ndingobereka mmodzi awiri.
olo nta osabereka so bobo koma amwene ineyo ndikukhala mplantayo muje papole pacha anthu akataya dzinyalala kumabwera ana kuchokera mulimbe ana okhala pasi pa mabridge tinali timafana nthawi imene chayi kuzadya zotoleza zija mudzinyalala ndaona ana amene aja kukula amene nalembapo nkhani yake mu newspaper ndaona ana amene aja kukula panopa mplanta muja bwa anthu amene akupha anthu amene akulanda zinthu kundilande kuja ku stadium kuja so ungangoyenda wamba kumene kuja galimoto kungokuwonongekera ndikuti kuli madzi ndi ndani ndi ana amenewo anthu ali akuchokera muchani mulanje umu kubwera mulimbe muja kusowesa mtendere mulimbe muja kungoda ndikuti basi ngati uyenda ku Baghdad mundilande muja ndikuti muli chipwirikiti anthu alibe chochita ndi azidya chani malo sosiyawo kuyena kupereka lenti mukachere muja mwene mahule pakana zaka 13 utakumpeza chifukwa chani tachulukana mwene kujoni kuja ndikuti mangoji yonse yalowa joni mzimba yonse kumuzi kwathu ife kumlowe anthu ndikuti angomaliza standard 8 akuganiza zopita kuchani kujoni dziko la ene ndi amati mmenya makofi kumene amati thamangisa kumene amati baya ndi mpeni kumene komanso ndife amene tikusokonezanso dziko lake eni kumene kujako anthu akuba ndi mfuti anthu ogwirira ena ndi ochokera kumalawi kodi zimenezi zitipindulira chani tsogolo lathu ndi chani tilibe ati Malawi 2063 kodi mmene muli chani mukuyena kukhala agenda yochepesa chiwerengero cha anthu chifukwa amalawi tachulukana amalawi tilibe plan amalawi oliphunzire mukumbukira achipatala anatulosaka vacancy kuti mungobwera muzapange ma interview amene kuti nali anthu pakana anthu anapondana kunamali anthu kumene koko chifukwa choti anthu akupanga timakosi mulilongwe ta community and rural development ta HIV management ntchito zake ziti ndi ma NGO akubwera kumakhala sokuti NGO NGO aja ndikumalembaso anthu ambiri kwambiri kuposa Boma de chitukuko chake chiti sichikuonekaso mbalaka anthu adakalibe komwe aja solution yake ndi kuchepesa chiwerengero tachulukana amene tilipo tiyeni tisaberekana ngati kuti tatumidwa panopa kuli zakuchipatalazi kubereka mwana mmodzi awiri akula ndithu amene ngati mukumusamalira bwinobwino komanso mukabereka mwana mmodzi ana awiri chisamaliro pa ana amenewo chikhala chambiri komanso sizipangisa kuti malo amene alipo totholerane ngati kuti tichani ndika bread kakumanja ndiye tiyeni chonde anthu amene tili ndi mphamvu ma MP athu anthu oganiza aku National Planning Committee agenda yochepesa chiwerengerochi ikhale number 1 tisakhale ngati aku India ndiye anthu angati 1.4 billion akuthamangira 1.5 billion kumapezeka kuti chapambano zaka 10 zopitazi kumapezeka kuti anthu 600 million almost Africa yonse alibe ndi chimbuzi ndi amangonyera munsewu amene anthu okumveso kwambiri kumene kuja amangonyera munsewu amangonyera mumtsinje akamwalira amatenga anthu aja kungowataya mumtsinje wauja pezeka kuti panopa ku Delhi ndi city imene ili polluted kwambiri pa dziko lonse lapansi mangobwera ziwutsi zina zake mtsinje wawo uja wa Ganges ndi uli polluted kwambiri pa dziko lonse lapansi muli dzima bacteria anthu akungotaya mudzinyalala ndi kuli timafactory akungotaya zinthu akuwononga zinthu zimene akudya zonyasa ndeti muli chani muli dzima chemicals zimene chifukwa choti chiwerengero chakula alibe nacho plan at least India ija ili ndi plan panopa mafactory ambiri akubwera ku India ko ndikuti azilemba anthu ntchito chifukwa choti population kaja ndikophunzira pang'ono zikusiyana ndi anthu ngati ku China kuno kuliso anthu 1.5 billion chiwerengero cha anthu amene anapitako ku school ndi 100% aliyense amapita ku school kunoko akapita ku school chonchichi ndikuti
ukafuna munthu oti akukonzere magesi ndi umpeza ndikuti mafactory azibwera kuno komanso boma la kuno imapanga plan kuli kodi anthu amene tiwapanga deal nawo bwanji chakudya kulima njira zamakono chani koma ife sitinafikepo pamenepo tilibe plan imeneyo zimayenera kuyamba kaye tizimene zokukhonza kaye kuti chakudya chizichokera kuti misewu maskulu zipatala kenakono mutha kukulano chiwerengero koma tilibe ndi zimene zamwene aya kumuzi kwathu kuja panopa kuli zipatala kungofika pa mlowe msewu wata kuchoka pa mlowe kufika Nkatabe kulibe msewu chipatala kuyuza bechani ma wireless message over amoro mbaya malira over asiye na mene waziwola delibe fridge over kumapezeka kuti kuchipatala chakamuzu anthu akununkha kumoja ali chifukwa choti kulibe chakuti napanga interview doctor wakuchani waku Kamuzu college kuchipatala chakamuzu kulilongwe akuti hii siti ma operation panopa siti kupanga kaye kulibe magozi mabandage omwewa akusowa kumadalira ku Norway achati kuzati mangira chani kuzati mangira ma hostel ku medicine panopa zokupezeka kuti ma doctor ajati salary ina akulipira ndi akuda ku ife tinapita ku school ya ulere amalipira ndani a Canada a Danida ndamene amapereka chani chithandizo kuti anthu apeze madzi ISCOM tikudikira America yo millennium challenge tisapange choncho magetsi tilibe ndiye ngati mphamvu za magetsi nzochepa kodi chiwerengero chikukuliranji chiwerengero chikukuliranji ngati anthu alibe chakudya chiwerengero chikukuliranji ngati malo ochepa chiwerengero chikukuliranji security ya anthu kusogoloko panopa mulilongwe zikusintha kale zinthu zikuti kungoyimisa galimoto anthu akufuna ka laptop ndikuti kungokhala ndi phone yabwino ndikuti bwino akakuyiyang'ana imene ngati kuti impasa chakudya zithe zimayamba ndi chani population sitikunena kuti chani ife chani ineyo ndikunena zimene ndilibe ndi mwana koma ndikamayang'ana azinzanga ndikamayang'ana anthu ena at least anthu amene tapita ku school amanena kuti angopita ku school pang'ono sumakhala ndi ana ngati kuti ndiwe nkhumba komano anthu akumudziwa tisafere iwo mavuto awo kumene kusadziwa kwawo kalibe makondomu kalibe njira zolelera mawa zatikhuza ifeyo sakuonera video iyi koma ifeyo tili ndi mphamvu zopanga malamulo onena kuti no kaya kuli kumuzi kaya kuli kuchani kumene koko ngati mulibe ndalama mungokhala ndi ana awiri ngati mulibe njira ina yake yowapasa ana aja zofunikira mwana mmodzi ana awiri period China kunoko amene ma 80s mucha pakana chapompano angosiya pompano zimayi akangobereka mwana mmodzi doctor kuja mayika mujani implant imene mucha osafusa osadani mabereka mukakhale ku nyumba mwezi umodzi musabweresa kamabwera kumuseka munthu uja so zaberekaso doctor ndikuti pamene popo kupanga control population using chani mphamvu za boma chifukwa choti anthu ndosadziwa timadziwa zoti anthu akumuzi ndi zitsiru zina zake zoti basi iwo amangoganiza chani chakudya chamawa chichokera kuti kubereka mwana uja basi nangatitani nzimayi ndi mimba sakudziwanso zoti mimba imabwera bwanji kati basi iwo basi kugonana kwabwera mwana okay ngati sabwera mwana okay mwana woti sakumfuna nkoma koma akhala naye kudalira chani malo alibe kanyumba kena kake kuti basi anthu akumwa dzimadzi zantithapwe moyo wawo wonse sangasunthe kuti apite pamwamba kuchokera amene kale akakhala ndi njinga ndi kuti afikapo sakuthaso kulima sakudziwa zoti kuti tikolole chimanga chambiri tipange chani fetereza akudaliraso boma ndiye zimene zikutipanga enough amene
tikungokhala amene tikudulidwa misonkho anthu panopa antaona kudandaula misonkho yachani ya magalimoto. Why? Misonkho izipita kuchani ku fertilizer subsidy azungu ndekuti tikungowalemera tikapita kunja kuti sitikusiya kupempha. Kodi zimene tipitirira nazo pakana litiro tikufunika agenda yochepesa chiwerengero cha anthu chifukwa panopa ndi tanyanya tachulukana pali kanyimbo kena tachulukana kachani Our Population Services International sindikuziwa zoti APSI akupanga chani sindikuziwa zoti ku Ministry of Health nkhani imene amayiona bwanji sindikuziwa zoti achina chakwerachi akakhala m'mameeting awo amaganiza bwanji kungoona ngati mavoti akwati kuno tachuluka ndekuti kuyongwe MCD ndekuti DPP nawaza kwa Goliath kuliana ndekuti kumene kuli DPP Boma tiende yambe kupanga zinthu zoti zithandize ifeyo panopa amene kumuzi kwa ineyo nsomba zinata kale pacha ma 90s tikapita kumuzi amango pita ndi nete kuzunguliza kamalo kenake ali pantunda kukoka ndi nsomba zambiri zina kungogwira ndi manja kumakhala chambo amene chachonchi chachikulu koma panopa amene no akampango mpasa ndedu ukapeza imozi pakana panopa ngati chinkunga chichi ugwira imozi pakana pa social media aliyense kupenga nazo chifukwa nyama zakuthengo panopa zinacheperatu panopa ndi munamvapo kuti amayendesa galimoto usiku agunda kalulu no zinthu zinata panopa kuti muone mfulu akuyenda munsewu aya mwene kumuzi kwatholo ndi anankaliza omwe panopa amene kalekale waja anthu amalumidwa atu koma panopa bwa zinthu zinachepa mitengo ndi ikudulidwa amene kuyang'ana kubangwe kakaphiri kakubangwe zero phiri la kuchani la kundilanda kulibo nditi mitengo ndi kusoche kupezeka kuti kukabwera chani napolo ndi kuti anthu akufa ambiri chifukwa cha zimene zonse ade kudulidwa mitengo makala chifukwa choti ku Malawi kuno palibe munthu mmodzi amene ali ndi nkhalango yake koma aliyense town akugwisa ntchito makala mukuona ngati makala akuchokera kuti ndinda boma silikuziwa zoti ukamaendesa makala tigwira iweyo ndigwiraso galimoto yako okay nangano anthu antauni olo apolisiwo olo akuforestry akuphikira chani timagesi take sitokwanisaso kuphikira todulaso anthu masali ndiye tikuona ngati kuti tikupita kuti tikupanga chani ndiye zaka 59 zakuzilamulira patoka sitinayambebe kuzilamulira patoka tiyambe ndi chinthu chimodzi chimene chikupangisa mavuto athu ambirimbiri chiwerengero chichepa bwanji kufunika anthu ma-MP lembani mabill kaya wina afuna kaya safuna koma tipange zinthu zoti zithandize dziko chifukwa sitikufuna kukhala dziko loti anthu akungophana panopana mwene kuti kuthandiza zinasiya kale zija zoti kuyendesa galimoto pansewu wapeza munthu wina akakuyimisa galimoto kuti nthandize kale paja zimakhala normal amayamvano ndikuti panopa akupha kagalimoto olowa ntchito wako yomweyi chifukwa choti anthu achulukana akungopanga zoti chani zawo ziyende katangale ndikuli katangale chifukwa choti aliyense ufuna zimangire kena kake kakaso kake aliyense ndikuti fuck them I'm doing my own thing tiyambe fixing this country and poyambira kuti dziko liti concept ndi pachiwerengero musamapange izi zakumtundu tiberekane njani dziko ili linatukuka chifukwa choti ndi anthu linatukuka chifukwa choti ndi anthu koma ali ndi maplani osati achina yepm ndi chakwera maplani yake ati mwana wanga apite ku London alamu wanga apite ku embassy ineyo ndi maplani ake amenewo kulibe munthu wina akakubwera ndili malifomu mu document ya malifomu ndikuona ngati mulibe letter isi yopanga deal ndizizi amene ukakhala chani show ya ulele pa masintha paja ndikumakhala ati nyamata ukamayenda muchitawira muchinde kuti nyamata chonchi cha mafo skulu
zero. Skill zero. Or to kucheka mataba sakuziwa. Kuti nde apanga chani anthu akuthamangira ma 20 30 ndekuti pa it's easy kuti anthu ayambe kule ma drugs kupanga zinthu zina zake zosakhala bwino chifukwa chokuti chiwerengero chachulukana ndiye ndikupanga propose ndi chani kuti mchichewa anyway tiyambe kuchepesa chiwerengero cha anthu chifukwa no sizoona ndine Morton Mbagaya Bryce Mhango chindere cha mnyumba mkati tionanenso mu video ina chimene anyway yes I am.